Pamiarsa, keluarga ageng saking Puri Kesiman ngamargiang upacara ngajum miwah memeras sadurung pamargin puncak karya palebon Sang Ayu Niang Lingsir utawi Sang Ayu Kompyang. Upacara kapuput olih Ida Pedanda Nabe Gede Ngurah saking Griya Tegeh Ujung saha taler karauhin olih para panglingsir puri ring Denpasar. Pamidabdab ring pamargin karya palebon ngwangun Sang Ayu Kompyang nemonin rahina Redite Umanis Merakih tanggal 8 September 2019 rahinane dibi, kamargiang upacara ngajum miwah memeras, sane kakawitin antuk nglaksanayang upacara nunas tirtaning ring Pura Beji Musen Kesiman. Kalanturang ring rahina Soma Paing Merakih tanggal 9 September rahinane mangkin antuk ngamargiang upacara rayunan saji tarpana sesorohan Pula Gembal sane kapuput olih Ida Pedanda Gede Arga saking Griya Gede Klodan Ujung. Pinaka niang saking panglingsir Puri Kesiman Anak Agung Ngurah Kusuma Wardana, seda ring Puri Kesiman tanggal 29 Agustus ring yusa 101 warsa. Samian dudonan pamargin upacara palebon ngwangun Sang Ayu Kompyang kasokong olih nem banjar adat Desa Pekandelan, Desa Kesiman. Anak Agung Ngurah Kusuma Wardana taler ngaturang panyuksmaning manah majeng samian krama sane sampun nyarengin ring sajeroning pamargin karya palebon puniki. Kaaptiang upacara sida mamargi antar, saha taler sang palatra sida ngamolihang genah ring swarga loka. Utamane, nah, para krama banjar, khususnya ring krama banjar ring Pekandelan, terdiri dari enam banjar, ring prajuru desa, sampun becik indik ayah-ayahan ka puri, titiang ten seturut angayu bagia, nah, suksma pang banget sareng sami, enten. Puncak karya palebon Sang Ayu Niang Lingsir pacang kamargiang ring rahina Anggara Pon Merakih, tanggal 10 September 2019 rahinane benjang. Kakantenang sawatara galah tengah siki tengai, layon sane kairing olih krama saha keluarga sang palatra pacang nyujur setra Gandamayu Desa Adat Kesiman ring Jalan Waribang, Denpasar. Artaya, Bali TV.